สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษเรื่อง Preparing our students for the ASEAN Community with the 5 C's ซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและได้รับการสนับสนุนจากสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยและบริษัท TOT จำกัดมหาชนค่ะสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่2ของชุดในหัวข้อเรื่องCritical Thinking และวิทยากรประจำตอนนี้คืออาจารย์เชซันเชสค่ะ Welcome to the Distance Video Conference English Teacher Training Program on preparing our students for the ASEAN Community with the 5 C's, organized by the Distance Learning Foundation with kind support from the Regional English Language Office, the U.S. Embassy Bangkok, and the TOT Public Company Limited. Today's session is the second session of the series, focusing on critical thinking, and our trainer today is Ajahn Che Sanchez. Ajahn Che, please. Thank you, Ajahn. Sawadika. Welcome everyone to session 2. Good morning. How are you? Excellent. Excellent, you should say, not just okay. Excellent. Welcome back, Bangkok, Hua Hin, and Nong Khai. And to all viewers at your home or your office, welcome. And as Ajahn Leo mentioned, we are preparing our students for the ASEAN community when the AEC opens in 2015, and how we are combining that with the 5 C's. So, for session 2 today, we're going to be looking at the third C, which is critical thinking. But before we do that, let's look at our goals for our session today. So we're going to review the 5 C's. For those of you who weren't here the first session or didn't see the first session, we will have a brief review of the 5 C's in total. But of course, you will help me review that. And we're going to recap culture and collaboration, because these 2 C's are the foundation of all our 6 sessions. And then we're going to start exploring critical thinking through some activities. And then, finally, but not the least, we will be talking about your final project. Excited? You're probably looking through your PowerPoint slides right now, but it'll be fun, it'll be exciting. So, here comes the review. The 5 C's: culture, collaboration, which we talked about last week, critical thinking, creative thinking, and communication. So for each site, here in Bangkok, there in Hua Hin, there in Nong Khai, I want you to pick 1 or 2, I would suggest 2, okay? 1 or 2 C's to describe. Please talk about it. Then give an example from your own experience as a teacher or even as a student. Give you about 2 minutes. They can choose any Choose any, 5 of 5, choose any okay? 1 or 2. ค่ะอาจารย์คะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมีการทบทวนเรื่องที่เราได้คุยเมื่อคราวที่แล้วก่อนนะคะคือ5 C's ที่ว่านะคะคือ culture and collaboration หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะเอามาพูดถึงเรื่องใหม่คือเรื่องของ critical thinking นะคะจากนั้นก็จะคุยกันเรื่องที่เราจะทำโปรเจกต์ในครั้งสุดท้ายที่จะมีการนำเสนอในเซสชั่นที่6นะคะตอนนี้จะให้อาจารย์ในแต่ละไซต์เนี่ยค่ะช่วยกันคุยว่าอาจารย์จะเลือกมา2 C นะคะมาคุยแล้วก็คิดถึงตัวอย่างที่อาจารย์จะมาสนับสนุนว่าอาจารย์ได้นำเอาไปใช้ในการเรียนการสอนอย่างไรอาจารย์ให้เวลา2 นาทีค่ะOkay. So I hope you at least have 1 to talk about.
And why don't we start with Hua Hin this time? And then we'll follow up with Bangkok and then Nong Khai, right? So Hua Hin, would you like to share your ideas, your thoughts on one or two of the C's and a specific example? Good morning, everybody. Good morning. I think we need to make it a little louder. All right. Excellent. Yes. Two things that I would like to share is critical thinking. I think critical thinking is very important because nowadays a lot of information we can reach a lot of information from internet, from television, from newspaper, and then we have to have ability to critical because we don't know that this data or this information is true or is correct or can believe. So we should teach students to ask questions when we listen or when we read something. We have to question the data or that information first, that it's true or not, and then we analyze the information and then we can decide after that. For example, when we look at an advertisement in the television, and then they, of course, in the advertisement, they will talk a lot of the benefit of the product. But what we have to do is we have to think that is this real or is there anything can prove this information, Right. and then we decided Right. to buy that products. Yes, and one more is creative thinking. Yes, creative thinking is very important as well because we nowadays the world is connected, and I mean many things are created, so we have to create something new. We have to think in new direction to create some new product or some new solving for some problem as well. Yes, thanks. Excellent. Thank you. You said many great things there that I think it will be hard to follow you. For the critical thinking, yes, I just want to highlight some of your points. And one of them is questioning. Questioning what we receive, the information from any kind of source. And you gave an example with the advertisements. That's very true. You can do it in the classroom and students can apply it outside the classroom. Is this product or is this service trustworthy? Should we trust this or not? Is there something that they're saying and they're tricking me, right? Because there are many logical fallacies or things that are not really following practical logic when we are watching something on TV, for example. And we have to be careful and let our students know and be aware of what is really true and what are they trying to sell me. And with your creative thinking, with what you said about that, also again, very great. You mentioned about how we have to come up with something new. And I forgot exactly the words you used, but I remember I said to myself, oh, that's great, that's important. And now I completely forgot, because I was quite amazed by how you were also trying to create your opinion, how you were on the spot, being spontaneous, taking risks, because that's what creativity is about, right? You're taking risks, and you were just formulating what you were saying as you were talking about it. And so, thank you very much for that. All right. Let's go to the other sites. And for Bangkok, here, if there's something new or different, share an experience with the 5 C's. Oh, okay, we have to. Okay, from my experience, I think that when I let my students
do some project work. The first thing is collaboration. Students have to work together and they have to link to critical thinking. They have to think what they are going to do or creative thinking. While they do the project, they have another thing is communication. They have to talk, to share some ideas, something like that. So I think 4C link together. Okay, thank you. Right, excellent. Yeah, they're all connected somehow. And our students would need to work together to come up with something new, to evaluate information, make some judgments, and critically think about what is the situation and how can we solve it. And they have to be able to communicate with each other clearly, so all of their ideas are communicated well, and they would know how to go about to solve a problem, for example, or create something new. Thank you. And I think we have another teacher here. Thank you. I need to share about culture. That from my experience in school, in my class, I separate the students into groups, one for our country and one for Western style. And the students have to prepare the dinner for their dinner, like on the dining table. That in Thai we have many plates of food, and they have one plate of rice. In everybody we have one plate of rice. And in the Western style, they have only served one by one of the plate. Okay, thank you. Thank you. Excellent example. Right. When you have an activity, a very realistic activity of eating, food culture, we can learn so much from each other by the way we eat and what we eat. And exposing students to another culture, another side, or not just Western, but it could also be, for example, since we are talking about ASEAN countries, what do people in Indonesia do? Is it similar or is it different? What do people in Vietnam do? Try to compare the differences. But what you were saying was very telling of how we eat differently and also collaborate differently. Whereas for Thai eating, it's more collaborative, right? It's a family wherever you are, even if you're with strangers, because you share. And for some Western cultures, it's your own plate, right? So I think that's a very practical activity. Thank you. Ajahn Ekachai. May I focus on collaborations? Yesterday is the 8th of August. It's ASEAN Day, ASEAN Day. And yesterday I launched and opened the Facebook. It's a collaboration between I and my students in the name of ASEAN community at my school, Samsen Vityalai. And yesterday I assigned them about the question of the ASEAN, cover the following topics. For example, when and why ASEAN is established. These transactions, as I guess, can lead and form more functional collaboration and minimize the gap between I and my students, because education beyond frontier. And of course, the language, the official language is English, is identified in the ASEAN Charter and Constitution. So the students have to answer my question by posting their own answers under my question on the wall of the Facebook in English only. Excellent. And in the same way, we can evaluate them by using critical thinking assessment. For example, Bloom taxonomy, maybe up and down or bottom, for example, like that. Each layer of this evaluation, for example, synthesize, analysis, and understandings. We can evaluate their performance by this
very clearly as I get. Yeah. Thank you. Thank you very much. A very excellent example. You integrated collaboration, critical thinking, and highlighting Bloom's taxonomy, right, of lower and higher order thinking, and also using social media. So a very advanced form of communication that our students are very well aware of. And I too have a Facebook page for my class, and we post a lot of discussions. And the question that you posed for your students of why, what is the reason for the ASEAN community? Why is this important, and why is English important? They begin to think about it, but they're also applying it in their responses because it has to be in English. So, excellent idea overall. Thank you. And how about in Nong Khai? What ideas would you like to share? Good morning. Good morning. Good morning, the teacher from Bangkok and Hua Hin also. So I'm not sure that I understand right or not that the question is. So for my student that I have assigned them to do the activity in the classroom is I let them to think. I let them the freedom to think themselves creatively. Then I group their idea. I group the students' idea that which idea is the most important, and then let them share the idea. So for this assignment that I have seen from the student, that is creative thinking and communication. Thank you. Yeah, something quite basic. Oh, were you finished? Okay, sorry. It's something quite basic, but also very important, very fundamental. Is there's again the collaboration and creative thinking on how students work together and think of new ideas together and exchange these ideas, compare, contrast. Very basic, yet so important. Thank you. And Ajahn Leo can explain everything. ค่ะก็จะเป็นการสรุปความสั้นๆนะคะในที่อาจารย์ทั้ง3ไซต์ได้ช่วยกันแบ่งปันประสบการณ์ที่อาจารย์ได้ทำในการเรียนการสอนเราจะเริ่มต้นจากหัวหินนะคะอาจารย์ทางหัวหินได้บอกว่าอาจารย์อยากจะพูดถึงเรื่องด้าน critical thinking และด้าน creative thinking เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นักเรียนเราได้รับข่าวสารมากและข่าวสารนั้นก็อาจจะเป็นข่าวสารที่ยังไม่ได้กลั่นกรองอย่างดีถ้าหากว่านักเรียนไม่ได้รับการฝึกฝนให้คิดอย่างวิเคราะห์วิจารณ์ก็จะทำให้ถูกโฆษณาชวนเชื่อง่ายเช่นการโฆษณาค้าขายสิ่งของต่างๆซึ่งอาจารย์เชได้เสริมว่าตัวนี้เป็นเรื่องที่ดีเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เด็กต้องคิดก่อนที่จะตัดสินใจว่าควรจะเชื่อไหมมันเป็นการโฆษณาเกินความจริงหรือไม่นะคะในเรื่องของ critical thinking อาจารย์ก็เสริมว่าปัจจุบันนี้เป็นโลกาภิวัตน์ข่าวสารกว้างไกลเราก็ควรจะส่งเสริมให้นักเรียนของเราได้คิดถึงเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ไปด้วยนะคะส่วนทางกรุงเทพก็จะมีหลายท่านที่ช่วยกันระดมสมองแล้วก็พบว่าอาจารย์แต่ละท่านก็มีวิธีการที่แตกต่างไปนะคะตัวอย่างจากท่านอาจารย์นิรมนต์อาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างว่าสิ่งที่อาจารย์ทำก็คือเรื่องของ project work หรือว่าโครงงานซึ่งเป็นงานกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนสามารถที่จะนำเอาทั้ง5 C's เข้ามาเบลนด์หรือเอามาบูรณาการได้อย่างดีเลยคือนักเรียนทำงานร่วมกันก็จะมีการสื่อสาร communication ขณะเดียวกันงานต่างๆก็จะเป็นเรื่องของการที่จะนำข่าวสารมารวมกันคิดวิเคราะห์ก็จะเป็นเรื่องของcritical ขณะเดียวและมีการสร้างงานออกมา
โดยใช้จินตนาการหรือ creative นะคะรวมทั้งมีเรื่องของ collaboration คือการร่วมมือในการทำงานด้วยอาจารย์อีกท่านหนึ่งได้พูดถึงเรื่องของการนำ culture เข้ามาใช้บูรณาการในห้องเรียนซึ่งอาจารย์ได้ยกตัวอย่างว่าอาจารย์ได้แบ่งกลุ่มนักเรียน2กลุ่มมาเพื่อจะเป็นการจัดเรื่องของดินเนอร์หรืออาหารมื้อเย็นของประเทศต่างๆซึ่งอาจารย์ได้เน้นถึงเรื่องของวัฒนธรรมของไทยและของทางตะวันตกซึ่งของไทยเราจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันเพราะว่าเป็นการตั้งอาหารรวมกันแล้วทุกคนก็รับประทานร่วมกันขณะที่ทางตะวันตกมักจะเป็นอาหารจานเดียวคือแบ่งปันเฉพาะส่วนแล้วทานเฉพาะของตัวเองที่อยู่ในจานของตัวเองซึ่งอาจารย์เชได้เสนอว่าได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจะทำให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมรวมทั้งนอกเหนือจากเรื่องของวัฒนธรรมการรับประทานอาหารเราก็อาจจะผนวกเรื่องของชนิดของอาหารที่รับประทานเข้าไปด้วยนะคะซึ่งดิฉันอยากจะขอเสนอความเห็นตรงนี้เพิ่มเติมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะที่อาจารย์ได้นำเอาเรื่องต่างๆเอาวัฒนธรรมเข้าไปสอดแทรกเพราะว่าเท่าที่เห็นโดยทั่วไปอาจารย์สอนทางวัฒนธรรมโดยที่บางครั้งก็จะเน้นเฉพาะวัฒนธรรมซึ่งดิฉันคิดว่าในภาษาที่เราสอนทุกครั้งเนี่ยค่ะมันจะมีเรื่องของวัฒนธรรมการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลาค่ะถ้าอาจารย์จะสอดแทรกวันเล็กวันละน้อยโดยเฉพาะวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปเนี่ยจะช่วยทำให้นักเรียนตระหนักถึงสิ่งนี้มากขึ้นนะคะส่วนท่านอาจารย์เอกชัยท่านก็ได้ให้มีข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับที่อาจารย์ทำคือสดๆร้อนๆเมื่อวานเป็นวันอาเซียนเดย์นะคะอาจารย์ก็ใช้ทำกิจกรรมโดยการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนให้นักเรียนตอบนะคะซึ่งเป็นการบูรณาการเรื่องของทักษะความคิดเพราะว่าคำถามที่จะตั้งไปเนี่ยจะเป็นคำถามที่มีทั้ง5 level ของ Bloom's นะคะอาจารย์ก็ผนวกเรื่องของระดับความคิดเข้าไปนักเรียนจะต้องตอบคำถามสิ่งนั้นซึ่งการตอบคำถามนี้ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการคือเราส่งเสริมทั้งเรื่องของทักษะการคิดแบบ critical thinking creative เพราะว่าบางคำถามก็จะไปสู่เรื่องของ creativeอาจารย์เชก็เสริมว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมทางด้านมีเดียด้วยนะคะด้าน IT ด้วยเพราะว่าเป็นการโพสต์คำถามขึ้นไปแล้วก็นักเรียนจะต้องตอบสิ่งที่ตัวเองจะต้องที่อ่านไปนะคะส่วนเช้านี้เป็นทางของหนองคายอาจารย์ทางหนองคายก็ได้ยกตัวอย่างของการนำเอาเรื่องของบูรณาการทางด้านของcreative กับเรื่องของcommunicative เข้ามาใช้ในห้องเรียนในชีวิตประจำวันที่เราสอนนักเรียนปกติอาจารย์ก็แบ่งนักเรียนไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะให้หัวข้อแล้วให้นักเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆช่วยกันคิดว่าตัวเองจะเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างไรแล้วก็นำมาแรงเอามาให้จัดกลุ่มมาจากนั้นอาจารย์เขาก็ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันอภิปรายแต่ละเรื่องที่ได้จัดกลุ่มแล้วนะคะซึ่งอาจารย์เชก็เสริมว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการทำเช่นนั้นนอกเหนือจากการที่เขาได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยเป็นการส่งเสริมเรื่องของ critical thinking เรื่องของ problem solving แล้วขณะเดียวกันก็เป็นการเรื่องของ creative ในแง่ที่นักเรียนเขาต้องคิดสร้างสรรค์ในสิ่งที่เขาทำเพราะปกติเราคิดถึงเรื่อง creative ค่อนข้างไกลนะคะไปคิดถึงเรื่องว่าต้องสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานแต่การที่เราคิดนักเรียนคิดแล้วสร้างภาษาในระหว่างที่เขาคิดออกมาเราก็ถือว่าเป็น creative thinking เช่นเดียวกันค่ะ Thank you, Ajahn. Thank you very much. So last session, which was our first session, I introduced this very common project that many teachers do called the culture bag. And of course, you can make it a box or a container, anything you want. And so I chose the bag. And I gave my example of my bag, which you have in your packet. But first, a quick review of the features of culture, because we will be talking about culture throughout the sessions, all the 6 sessions. And so the features or characteristics of culture I have here on the slide are just some of the examples that all cultures have, but they're of course different or similar in some way, depending on the example.
So the concept of self, how people view themselves, different religious rituals, dress, what do people wear in their culture, music, family members, or the role and relationships among family members, literature, food, holidays, celebrations. So if you can think of more, please do so when you are sharing your experiences with your culture bag or your future ideas about a culture bag you may want to do with your students. So this brief activity with the culture and the features of culture, we're going to try to integrate it with the ASEAN community. And here are the member states of the ASEAN community. So in your first handout, not my bag, but your first handout, it says something about features of culture. I think that's the title. And I would like you to pick 2 or 3 of the features that you feel that are important to you or you'd like to give an example of. Okay, so for each feature of culture that you choose, I'd like you to give a specific example from your country, from Thailand, and another ASEAN country, from any one of them. Give you about 2 minutes to brainstorm and think about it. ค่ะอาจารย์เชได้ให้พวกเราช่วยกันคิดนะคะว่าเราจะมาให้เลือกเกี่ยวกับ culture ที่อยู่ใน culture bag ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ concept of self หรือเรื่องการแต่งกายเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันในครอบครัวหรือว่าเรื่องบทบาทของสมาชิกต่างในครอบครัวหรือเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการใช้เวลาว่างอาจารย์จะเลือกเอาหัวข้อไหนก็ได้นะคะ2หัวข้อ Is that two? Right? 2หัวข้อนะคะอาจารย์เชขอให้ลองคุยกันแล้วก็ยกตัวอย่างโดยให้ตัวอย่างนั้นเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของจากทางประเทศไทยและอีกตัวอย่างเป็นของประเทศจากทางอาเซียนค่ะ2นาทีนะคะ All right. I hope you have some good features and examples to share. This time, as you're wrapping up, this time let's start with Nong Khai, then followed by Hue Hin, and then lastly Bangkok. Nong Khai, are you ready to share some examples from Thailand and then one from another ASEAN country? You can also act it out if you need to. Okay, in my class, I have the example about to use the culture and use the creative thinking for students to make the project work. That and they use the culture and they can think together in the group with the group and share and use the language English language to share for the friend in the class. I think Oh, go ahead. Can you name some of the features or the culture that they talked about? What were they talking about in the culture? About Yeah, they talk the about topic. the culture of food. Culture Okay, of so the food. Yeah. Because in ASEAN, the northeastern of Thailand have many kind of food. They have a culture of food of they have and show ASEAN food to their class and how to make and the kind of food and ingredients how to make the food and they Okay. think about the ingredient in this food they make.
Mm. Did they also talk about another country, about food, or just Isan? Isan and Thai Thai food and Mm-hmm. Lao and Vietnam food. Okay. In my city have about the people. Mm. Vietnamese, Laos, and Thai. They Okay. can use the culture of three country to show. Okay. And compare, right? Yeah. Okay. Thank you. So here, what you're saying is, for your class, you used your students were comparing different foods, and as we know, Nong Khai is very close to Lao, and it's also really good Isan food, right? It's a subculture of Thailand because it's a different kind of food with different ingredients, and letting students be aware of that, but also seeing the relationship with Lao food and how that's similar, how that's different. And then you mentioned also Vietnamese food. So all the different influences between these three regions through food, which is an important feature of culture. All right? Thank you. How about in Hua Hin? What feature of culture would you like to share, and some examples with Thailand and another country? Okay, I have three things that I want to present to you about three features of cultures. The first thing is Thai dance. Yes, Thai dance can show about the culture. For example, in the north of Thailand, dance is really slow and looks sweet. I think so. And the northeast of Thailand, or Isan, we have the fun music and fun dance and fest. Yes, it's different. The second thing is the Thai song, that the singer will sing the song from their dialect or local language. They can show the culture about the language, about the north or south or everything in Thailand. Yes, the last thing is Thai food. We have many variety of ingredients, such as at the south of Thailand we have the vegetable that called stor. I don't know English. Yes. Sato. Yeah, Yes, I don't know what that in stor. English either. Yes, okay, thank you. Stor. Or in Isan, we also like to eat the food about the spicy food. Yes, they can show the culture of the local. And Isan and Laos is near. Yes, we can ask the student or tell the student to compare the similar or the different of eating that Thai dance, Thai song, or Thai food. And Isan and Thai and Laos, we have the similar features that the dialect or local language. Local language. Yet for Isan and Laos is similar. Okay, thank you. Yes, and the teacher can tell the student to do the project about three topics to compare another country in ASEAN. Okay, thank you very much. Thank you. The three features that you mentioned with dance, song or music, and food are external, right? These are things that you can see. These are visible features in culture. We can see the dance, we can hear the song, and we can see the food and eat the food, right? But also with that is the invisible. You know, how do people work together, for example, when they are dancing? Or what kind of attitude are the people revealing with the song, right? How does it make you feel? Is it about relationships, about a hard life or a good life? And with food, how do people eat together, right? The relationship. So there's the visible and invisible, even with those three features. And what's interesting with what you presented, Ajahn, is the different cultures even within Thailand, right? Like this morning, I just had some sato. It was very delicious. And how each area of Thailand has a similarity and also a uniqueness. And you're bringing up how students can then be aware of all these, the uniqueness and the differences, and learn from each other,
and compare it with Lao, which is quite similar. However, what would be interesting is to really compare it with something that's very different. What about in Indonesia or in Cambodia? How do they prepare their food? What is their dance like? Or even in Myanmar, what is their food going to be similar? Is it just very spicy or not spicy, right? So it's very good to find some of the differences too and learn from them. Thank you. Very nice example. And how about here, lastly, in Bangkok? Some features of culture you'd like to share? Ajahn Niramon. May I help? Okay. For my partner idea, we share together, we think about the role of family. Maybe people in ASEAN, we are quite the same because man always the leader of the family, something like that. And for dress style, some countries in ASEAN like Indonesia, Malaysia or Brunei, the freedom to dress may be quite strict. But Thailand, quite more freedom. But the people in southern of Thailand were the same, but some parts different. Okay, Yeah. thank you. Thank you. Right, again, the comparison with the styles of dress. Also it shows the attitude or the belief about how we should wear how we should appear in public, right? Coming here as a foreigner, I see my Thai students as quite conservative, but some students not so conservative, a bit more free. But when I travel to another ASEAN country, I see sometimes more strict, more conservative in their dress. Right? Thank you. All right, Ajahn Leo. ค่ะจะสรุปสั้นๆนะคะในเรื่องของ culture ที่เราได้โจทย์ไปนะคะทางหนองคายก็ได้พูดใช่ค่ะของหนองคายได้พูดถึงเรื่องอาจารย์ให้นักเรียนทำ project work เกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะเพราะว่าอาหารทางอีสานจะเป็นใกล้เคียงกับทางของลาวและของเพราะว่าในจังหวัดหนองคายมีอาหารเวียดนามแล้วก็อาหารลาวอาจารย์ก็ใช้การให้เด็กทำโครงงานเพื่อจะเห็นความแตกต่างในเรื่องของส่วนประกอบและเรื่องของวิธีปรุงอาหารนะคะซึ่งอาจารย์เชได้สรุปส่วนหนึ่งว่าเมื่อให้เด็กทำโปรเจกต์แล้วอาจารย์อาจจะต้องให้เด็กพูดถึงความเหมือนและความต่างของสิ่งที่เรานำเสนอเพื่อจะช่วยให้นักเรียนได้ไปถึงเรื่องของ critical thinking คือเรื่องวิเคราะห์นะคะมันไม่ควรจะหยุดแค่เรื่องของการนำเสนอเรื่องของอาหารชนิดต่างๆของประเทศต่างๆทางหัวหินได้เสนอมา3ประเด็นคือเรื่องของ Thai dance Thai songs แล้วก็ Thai food นะคะโดยที่อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของว่าเช่น Thai dance เนี่ยได้ลงไปถึงเฉพาะความแตกต่างของแต่ละภาคทั้ง3อย่างนะคะทั้งอาหารการกินทางเพลงซึ่งจะแตกต่างกันไปแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็เสริมว่าเมื่อพูดถึงความแตกต่างในระหว่างภาคแล้วก็ได้พูดถึงความแตกต่างของทั้ง3อย่างนี้กับประเทศทางอาเซียนด้วยนะคะซึ่งอาจารย์เชได้เสริมว่าสิ่งที่เราพูดไปหรือว่าเรานำเสนอโครงงานเนี่ยเราควรจะต้องคิดให้มันลึกลงไปในเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะเรื่องรำว่าเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างว่าทางเหนือจะอ่อนช้อยทางอีสานก็จะดูสนุกสนานรื่นเริงอันนั้นเป็นสิ่งที่เด็กเห็นเราอยากให้เด็กก้าวลึกเข้าไปในส่วนที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นสะท้อนให้ถึงเห็นว่าในการรำอันนั้นเป็นการที่ออกมาแสดงถึงความรู้สึกอะไรนะคะอาจจะเป็นเพราะอะไรเช่นทางอีสานอาจจะมีฤดูการเกี่ยวข้าวก็สนุกสนานร้องเพลงอะไรเลยทำนองนั้นนะคะมันก็จะเพลงกันพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ออกมาในเรื่องของการร้องเพลงหรือในเนื้อเพลงหรือว่าตัวการสไตล์การเต้นหรือการรำหรือแม้กระทั่งเรื่องอาหารน่ะมันแสดงให้เห็นถึงอะไรที่เป็นการใช้วิถีชีวิตของประชาชนหรือของผู้ที่อาศัย
ในท้องถิ่นนั้นๆด้วยนะคะสิ่งนี้เราไม่ควรจะข้ามประเด็นนี้เราไม่ควรจะเอาแค่เฉพาะสิ่งที่เห็นนะคะเพราะว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของแต่ละแห่งทางกรุงเทพอาจารย์นิรมนต์ได้เสนอ2ประเด็นคือเรื่องของบทบาทของสมาชิกในครอบครัวนะคะซึ่งส่วนใหญ่ประเทศต่างๆทางอาเซียนก็จะคล้ายคลึงกันคือผู้ชายจะเป็นผู้นำนะคะครอบครัวและเรื่องของการแต่งกายซึ่งจะเห็นชัดว่าการแต่งกายของแต่ละประเทศนี่จะแตกต่างกันนะคะซึ่งอาจารย์เทก็ได้เสริมว่านอกเหนือจากแล้วให้เห็นความแตกต่างของการแต่งกายแล้วสิ่งที่เราต้องการควรจะนำมาให้นักเรียนได้วิเคราะห์ได้ตระหนักคือเรื่องของทัศนคติและความเชื่อซึ่งสะท้อนออกมาสู่การแต่งกายและการดำรงรักษาซึ่งวัฒนธรรมอันนั้นซึ่งจะพบเห็นว่าในบางท้องถิ่นหรือบางประเทศประชากรของเขาก็ยังรักษาวัฒนธรรมด้วยการแต่งตัวอย่างนั้นซึ่งดิฉันจะเห็นขอเสริมให้ว่าอย่างเช่นลาวเนี่ยเขาประเทศไหนเขายังนุ่งผ้าสิ้นอยู่นะคะอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราทำให้เด็กได้เห็นว่าทำไมเป็นอย่างนั้นและประเทศไหนที่ยังรักษาวัฒนธรรมอย่างนั้นและอะไรเป็นตัวการที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในลักษณะนั้นสรุปก็คือเราอยากให้อาจารย์ได้ช่วยพูดช่วยนำให้เด็กได้นึกถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เห็นแต่ให้ลึกลงไปถึงเรื่องของทัศนคติเรื่องของความเชื่อและสิ่งที่เขาทำว่ามันสะท้อนตัวตนเขาอย่างไรค่ะขอบคุณค่ะ Thank you, Ajahn. So I just want to briefly show again the bag that I created, and the items that I chose to be in my bag are actually reflecting some features of culture. Like for example, well, the food because of the cheese that I really love, and concept of self. It's a little bit hard to think of an object of something to put in a bag that represents a concept of self. But I just wanted to highlight the thing that looks like a potato is actually a stone or a rock. And the concept of self that I believe in my culture is that, we have to be strong inside, no matter where we go. So the stone reminds me of the strength that we need for ourselves wherever we travel. And the value, again, very hard to think of something concrete that you can feel. And I put there a leaf because I value nature and environment and life besides human life, but animal life and life that nature can provide us. So I know a teacher, Nong Khai, shared what you did for your students with the culture activity. And so I'm going to invite you all to share what you did for your culture bags, if you did any in your class. And if not, then what do you think you will do in the future for this culture bag activity? Before we share with anything that you would like to express, any activity that you did with your class, I'd like to show what Ajahn Da and Ajahn Phai from Nakhon Sawan did. And they did hand in a PowerPoint. So here we are. They're not here today, so I will explain it for them. And their activity for this culture bag was about traveling. So they took the idea of culture and the bag as taking your culture with you where you go. And so they made it their own twist, their own creative twist, Ajahn Da and Ajahn Phai. So they're talking about holidays and experiences. And so they started, of course, with activating schema with vocabulary, things that you should know about, different vocabulary when you travel. And then they have, that's the warm-up activity, right? And then they have an actual reading. They didn't include it in the PowerPoint, but they did have a reading and trying to comprehend what they read about. And then they talked about the weather. What do you know about the weather or wherever you're going or traveling to? And their next slide are some examples. So this example here, this is the question, the culture bag. So you're actually bringing a bag to another country. So when you go abroad, it's supposed to be A-B-R-O-A-D, abroad, for your week exchange, what will you bring with you, right? So let's go to the next slide.
And here are their students presenting in front of class their culture bag and the different drawings. And a couple of more slides after, a close-up of the culture bag. So some of them are bringing their greeting, which is a feature, the Y, the Thai smile, right? Thai food, Muay Thai, so sports, activities, and the king, right? Belief in the king. So that's all values there as well, features of culture. Let's go to the next one, this culture bag. I like it's culture paper now, not culture bag. There's no bag, it's just the paper. Y, smile, the king, generous, Thai dance. So again, values, how you treat other people, attitudes toward people. Okay, thank you. And this bag, wow, look, the elephant, dessert, some textile, right? So materials, porcelain with designs, right? So some unique Thai crafts, musical instruments, boxing, Thai boxing, Muay Thai. Thank you. And, I guess that's it. That's it for their PowerPoint. So they created, just drawing, but thinking of the idea of sharing your culture with another country that you go to. So, what do you have that you would like to share? What you did with your students or what you think you will do with your students? How will you adapt this culture bag activity? I'll give you a couple of minutes. What would you change? What would you add? ค่ะอาจารย์คงได้ดูตัวอย่างนะคะที่อาจารย์ไฝกับอาจารย์ดาจากโรงเรียนทางนครสวรรค์ได้ส่งมานะคะที่อาจารย์ให้นักเรียนทำ culture bag โดยเป็นส่วนหนึ่งของวิชา reading โดยนำเข้าสู่บทเรียนด้วยเรื่องการเดินทางแล้วก็โจทย์ก็คือนักเรียนจะเอาอะไรไปเป็น culture bag ไปติดตัวด้วยเมื่อจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะซึ่งก็จะมีหลากหลายแสดงถึงสัญลักษณ์ของประเทศเรานะคะคราวนี้งานที่อาจารย์เชอยากให้อาจารย์ทำก็คือลองคิดซิว่าอาจารย์จะทำยังไงกับในลักษณะเพื่อจะให้นักเรียนได้นำไปสู่เรื่องของ culture bag ของนักเรียนโดยที่อาจารย์ลองคิดว่าจะสร้างสรรค์กิจกรรมนี้อย่างไรแล้วเรามาแบ่งปันกันค่ะ All right, so I hope you are wrapping up, even if it's just a small idea right now. How about this time we'll start with Bangkok, and we'll follow with Nong Khai and end with Hua Hin. Anyone here in Bangkok? I saw a lot of communication. Many of you. Even if you haven't done anything, what do you think you will do? How will you adapt this culture bag activity? Anyone here would like to share? Anyone? Okay, thank you again. In my group, we talk about the ASEAN camp. And every countries in ASEAN come to have a camp, so that if we are Thais, we have to prepare the Thai dance and the souvenir from each part of Thailand to give them for souvenir. Right? We prepare Thai days. Maybe we have every countries in ASEAN, they prepare their own national dress, and so that we have like the party, and we have to wear your own dress in the party, and also Thai food if we can. Thai khanom. Khanom Thai, yes. Of course. Okay, thank you. Thank you. So it's one big party, right? But a party where people can learn from each other's cultures and representing their own culture with what they're wearing, and also the khanom. Yes, very important. We must have some dessert when we're having a party. Thank you, Ajahn Aikachai. Now it's still be in the progress of the planning. This is the collaboration between my department and the physical education department. This is similar to ASEAN camp of these teachers, but different slightly.
we will mainly focus on activity. For example, sports competition. We will assign the groups. Personally, I teach in Mathayom 6, and I will assign them about the topic of the sports individually of the each countries in ASEAN community. For example, Thailand, of course, Muay Thai, and Indonesia. I mean, I'm not sure that how to in English Pancasila. Maybe, I don't know the for English example, either. yeah. But I just know in Thai called Pancasila, for example. And after this step accomplished, I will give them the times to prepare themselves for the competition among them. Maybe in the same country or different country. Different countries. Yes, Right. it's very challenging, but it's still be in the progress. Yes, thank So you're you. in the process of doing Yeah, that yeah, right in now. the process. 30%. Oh, okay. Well, I can't wait to hear what happens. In the near future. Okay, thank Okay, you. thank you very much. That's great. Taking the sports, right? The sports from different ASEAN countries, and having students perform them and be part of it. And with that, also learning from each other, and also getting some exercise is important. It's amazing how these bags are now exploded into some activity. It's not really a bag anymore, right? Okay, thank you. How about in Nong Khai? What would you change with the culture bag, or how would you adapt this idea in your class? Let me share my idea. I would like to let them to do the boxes of what kind of food would you like to cook for ASEAN people. Most of them they say tom yam gung, แกงเขียวหวาน and pad thai, and later let them show how to cook in video later. Thank you. Okay. Thank you. That was very quick, right? So if you were to introduce this box, it could be like even include a menu, right, with an explanation of the different foods and why those foods are considered important in Thailand, right? And what's good, healthy about them, what's good about them, what's not so healthy, right? And you could put it in a little box or a cooler, the cooler or the ice box, right? The portable one. And that could be your culture refrigerator, culture picnic box, right? And then you bring it to in your classroom, and then we can even make it different countries. This is the culture box from Myanmar, or culture freezer from Cambodia, Brunei, right? This is what we eat. And of course, it's hard to get all the ingredients, but we can have maybe drawings of the ingredients. We're not really going to eat them inside the culture box. Yeah, great. Thank you. And how about in Hua Hin?